Хаҭала Аԥсны Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа рзанааҭтә ныҳәа азгәарҭоит 10 шықәса раахыс. Уи амш аҽны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә усбарҭа иахыԥхьаӡалоу аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ аҭаауеит Афон Ҿыц игылоу ҳтәылаҿы зуалԥшьа анагӡараан иҭахаз аҳәаахьчаҩцәа агәымшәақәа рбаҟа. Уи аҿаԥхьа ихырхәаны ашәҭқәа шьҭарҵоит. Абаҟа зыхьӡ анҩыло дыруаӡәкуп есышықәса рахь иаауа Феликс Хәытаба иашьеиҵбы Рауф Хәытаба. Иара дҭахеит 2008 шықәсазы Гал. Феликс Хәытаба ихаҭа аамҭак азы дҳәаахьчаҩын. Хәытаба, Чкадуа, Бебиа хҩык ицын, нас ҽа ерман ҷкәынакгьы дрыцын, амашьынала изнеиуаз амина иахыԥжәан иҭахеит. Нас исгәаласыршәоит сҩызцәа иҭахақәаз, сашьцәа, ара абри аҭыԥ ахьаҳахаау есышықәса саауеит. Нас ҵыԥхцәагьы ҳан, нас хәыҷык асааҭ 11, 12 рзыҳәан ҳаауан азыҳәан, арҭ ас изеиқәшәаз ҳамбаӡацызт. Сынтәа хәыҷык заа ҳан, абри ҳбеит цәгьала, ҳгәы иаахәеит. Аԥсны ашәарҭадаратә усбарҭа иахыԥхьаӡалоу аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ рныҳәа азгәарҭоит аԥҵарамзазы, аха Урыстәылатәи аҳәаахьчаратә маҵзура 100 шықәса ахыҵра иазку аныҳәагьы рхы аладырхәуеит есышықәса. Знапы алазкыз знык, аҳәаахьчара зыԥсы азызкыз, уи иара илаханы иаанхоит, убас еиԥш агәра згоит. Ҳҳәаақәа рҿы аӷа хәымга ааигәара дмааиуа, убри ҳарҭ ҳгылоуп, ҳахьчоит. Аха убас еиԥш аамҭа ҟалар сҭахуп, ҳара ҳадагьы, ҳара ҳҩызцәагьы аҭахымхо. Аԥсынра убас еиԥш аӡәгьы даҳкьымсуа, ҳҳәаа аӡәгьы дахәамԥшуа. Анаҩс аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ еизоит русбарҭаҿы. Урыстәыла аҳәаахьчаратә маҵзура амшныҳәа иазкыз аус нагӡатәы рҽаладырхәит атәыла ахада иусбарҭа ахаҭарнакцәа. Дара аҳамҭақәа ранаршьеит аҳәаахьчаҩцәа гәыԥҩык, убасгьы аҳәаахьчаратә маҵзура аусзуҩцәа аҳаҭыртә бӷьыцқәа рнапаҿы ирыҭан. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.